Hare Nama eva kevalam Kalo nasteva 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 gatiranyata. Shri Narasimha Kavacha Stotram. Narasimha Kavacham Vakshe Prahladenoeditam Pura Sarva Rakshakaram Punyam Sarvopadravanashanam Sarva Sampatkaram Chaiva Swargamoksha Pradayakam Dhyatva Narasimham Devesham Hemasimhasanasthitam Vivratasyam Trinayanam Sharadindu Samaprabham Lakshmya Lingita Vamangam Vibhutivir Upasitam Chaturbhujam Komalangam Swarna Kundala Shobhitam Saroja Shobhitoraskam Ratnakeyura Mudritam Tapta Kanchana Sankasham Pita Nirmala Vasasam Indradi Suramolistha Suranmanike Diptivihi Virajita Padadvandvam Shankhachakradi Garutmata cha viniyata Stooyamanam mudanvitam Sarat kamala samvasam Kratva tu kavacham pathet Narasimho me shirah pato Lokarakshatma sambhavah Sarvabhupustambhavasah Palam me rakshatu tvanim Narasimho me dishau pato Soma Suryagni Lochanah Smritam me pato Narahari Munivarya Stuti Priyah Nasam me Simhanasastu Mukham Lakshmi Mukhapriyah Sarva Vidyadipah pato Narasimho Rasanam Mama Vaktram pato Induvadanam Sada Prahlada Vanditah Narasimha patu me kantham Skando bhubharanamta krita Divyastra shobhita bhujah Narasimha patu me bhujau Karau me devavardo Narasimha patu sarvatah Hridayam yogi sadhyascha Nivasam patu me harihi Madhyam patu hiranyaksha Pakshapukshi vidaranah Nabhim me patu narahari Swanavi brahma samstutah Brahmande kotayah katyam Yasyasau patu me katim Goyam me patu guhyanam Mantranam guhya rupadrika Guru manobhava patu Jamune nararupadrita Jange patu dharabhara Bhaktayo vasav narakeshari Sura raja prada patu Padau me naraharishwarah Sahasra shirishah purushah Patu me sarvashastanam Mahogra purvatah patu Mahaviragrajo agnitah Mahavishnu dakshinito Mahajalastu naivatau Paschime patu sarvesho Dishi me sarvato mukhah Narasimha patu vayavyam Saumyam bhushana vigrahah Ishanyam patu bhadro me Sarvamangaladayakah Samsara bhayatah patu. मृत्युर्मृत्युर्नरकेशरी। इदं नरसिंहकवचं प्रह्लादमुखमण्डितं भक्तिमान् यः पठे नित्यं सर्वपापैः प्रमुच्यते। पुत्रवान् धनवान् लोके दीर्घायुरुपजायते। यं यं कामयते कामं तं तं प्राप्नोति संशयम्। सर्वत्र जयमाप्नोति सर्वत्र विजयी भवेत्। भूमि अन्तरिक्ष दिव्यानां ग्रहाणां विनिवारणं। वृषचिकोरगसम्भूत विशापहरणं परम्। ब्रह्मराक्षसयक्षाणां दुरुत्सारणकारणं। भुर्जे वा तालपात्रे वा कवचं लिखितं शुभं। करमूले धृतं येन सिद्ध्ययु कर्म सिद्धयः। देवासुरमनुष्येषु स्वं स्वम् एव जयं लभेत्। एकसन्ध्यं त्रिसन्ध्यं वा यः पठेन्नियतो नरः। सर्वमङ्गलमाङ्गल्यं भुक्तिमुक्तिं च विन्दति। 32 सहस्राणि पठेत् शुद्धात्मनां नृणाम्। कवचस्यास्य मन्त्रस्य मन्त्रसिद्धिः प्रजायते। अनेन मन्त्रराजेन कृत्वा भस्माभिमन्त्रणं तिलकं विन्यसेद्यस्तु तस्य ग्रहभयं हरेत्। त्रिवारं जपमानस्तु दत्तं वार्याभिमन्त्रय च प्राशयेद्यो नरो मन्त्रं नरसिंहध्यानमाचरन्। तस्य रोगोपमुष्यन्ति ये च स्युकुक्षिसम्भवाः। किमत्र बहुनोक्तेन नरसिंहः सदृशो भवेत्। मनसा चिन्तितं यत्तु तच्चाप्नोत्य संशयम्। गर्जन्तं गर्जयन्तं जगजपटलं स्फोटयन्तं हतन्तं रूपयन्तं तापयन्तं दिवि भुवि दितिजं क्षेपयन्तं क्षिपन्तं क्रन्दन्तं घोषयन्तं दिशि दिशि सर्पं संहरन्तं भरन्तं वीक्षन्तं घूर्णयन्तं करनिकरशतो दिव्यसिंहं नमामि। इति श्रीब्रह्माण्डपुराणे प्रह्लादोक्तं श्रीनरसिंहकवचं सम्पूर्णम्। हरे कृष्णा।